Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Tarîx û Komel, kanalê ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Temaşekerdoyê erjayê, seke şima zûn nê demanê peyînan tayê nîjadperest û faşîstanê tirkan heqaret kerd Şêx Seîd. Yanî çi heyf ke tayê go xo ra vûn komunîst nîz torî no koro bîyî. No rid ra ma wazenê no bername de na mesela ser o vinderê. Na mesela ser o munaqeşe bikerê, sohbet bikerê. Beşdarê nê bernameyê mi birêz Mehmet Selîm Uzun, birêz Mehmet Gül û birêz Mehmet Alî Yilmaz ê. Şima heme xêr amê, sarê şima ser amê. Xêrdar bî Seyxan. Xêr mendî, berxudar bî Seyxan. Yanî xêr bî. Spas kena. Belê temaşekerdoyê erjayê, seke şima zanî, 17 aşmê qanûn sey Roja Ala Kurdistan amo qebulkerdiş û wina yeno pîrozkerden. O rid ra ez wazena bi kilmkî zî mehnayê na roj ser o vinderî, tarîhê Ala Kurdistan ser o vinderî. Ala Kurdistan reya verên 1920 de hetê Kurd Teşkîlatî Îçtîmaîye Cemîyetî, yanî Komela Tevgirêdana Cematkî ya Kurd ameya amadekerden û ina al sey Ala Kurdistan ameya qebulkerden. Na komel tayê roştvîr û siyasetmedarê Kurd ke serxwebûnê Kurdistan waştîyen, ey Kurdistan Tealî Cemîyetî ra abirîyay û ina komel awan kerda. Mîyanê nê roştviran de keyê Cemîl Paşazade ra û keyê Bedirxanan ra û zaf Şêx Mehmûd Selîm Beg tayê roştvîrî Kurd bîn zî est. Na komel, na al amade kerda û sey Ala Kurdistan o rej ra heta nika ameya qebulkerden. Ina Ala Kurdistan 1920 Mahabad, Cumhuriyetê Mahabad Kurdistan ame awankerden, uca de zî sey Ala Kurdistan ameya qebulkerden, sey Ala Cumhuriyetî Kurdistan ameya qebulkerden. Hûn 19 aşmê Gulan 1992 de Parlamentoyê Kurdistan ê Kurdistana Başûr de wexto ame awankerden, zî ina al ame darkerden, lê awa sey fermî Ala Kurdistan nêame qebulkerden. Cuwa pê 2004 de Parlamentoyê Kurdistan ina al sey Ala Kurdistan qebul kerd, fermî qebul kerd û o wext ra ina al Herêma Kurdistanê Başûr de tabî sey Ala Kurdistan, ala fermî yena qebulkerden. 2006 de û 2009 de hina Parlamentoyê Kurdistan yo qerar dot ke ina Ala Kurdistan heme dairenê Kurdistan de biyero darkerden û 17ê qanûn sey rojê Ala Kurdistan biyero qebulkerden. A rej ra 17ê aşmê qanûn sey roja Ala Kurdistan yeno qebulkerden û yeno pîrozkerden. Belê, mêmanê min ê erjayê, kek Selîm ra ma dest pê kirê. Yanî na roj tu rê, yanî çi mehne na roj esto? Senî Kurdana, senî welatê Kurdan. Ya tabî tarîxê her milet de rojê wina yenê taybetî xusûsî estê. Ma vaj nîn ra yo zî rojê ala millî, yanî bayraxa millî yo. Al, yanî bayraq sembol a. Şima zanî, çeşît çeşît bayraq û amblem estê. Ala millî, yanî bayraxa millî yo sembolê yo milet a. Maneyê, yanî yo milet a ke xwu sera miletûn bînan ra cîya ya, xusîyeto xwu, tarîx xwu, kultur xwu, zon xwu yo miletanê bînan ra cîya ya. Û heto bîn ra sembolê xwuserbîyayîşî ya. Yanî ti xwu ser o yo welat id, sey yew milet û ard xwu ser o, welat xwu de azad û serbest xwu ser o tu yo dewleta millî awan kenî û sembolê na dewleta millî, sembolê na milleta azad a, serbest a o welat de. Bayrak al yena a mana, seba kurda zî kurdîyê ki xwu sey millet vênîn, Kurdistan sey welat vênîn û kurda rî yo dewleta millî wazenî, bi no şekil de, bi no mefhuma onîyenî ala Kurdistanî, ala rengin, bayraxê a millî. Êg qarşîyê bêguman ê, êg dewlet niwazîn, êg millet sey millet niwazînî û ey ra, yanî duştî hemberî na, verbî ala netewî warî helwestê qarşî vijîn, yanî bi zanayîş ra. Ez ehend vajî bes o. Spas. Spas kena. Kek Mehmet Gül. Yanî nika şewa sima xêr bo. Derezayê Selîm ala çika çinika heqî de qesey kerd. Ez niwazen sereyê de xeylê çi vaj ama ala Kurdistan kot ra ame, çond sar ya, sarê millet wayirê ala xo ya, ez wazen ke sereyê de tenê qesey bikerine. Nika na ale, kek Selîm kî vake, her millet, hata her suke, hata her qabîle esta yanî. Ala her qabîle esta. Millet, qabîley, aşîret, wasto ke wertê bîno millet de, wertê bînê sar de, wertê bînê aşîre de rengê xo belî bo. Yanî ta mesela îşte dîn de kî nîyaro, îtîqat de kî nîyaro. Îşte Müslüman sikî îşte kewe nanê sarê xo. Moğol sikî, Moğol îşte sipî nanê sarê xo. Qizilbaş sikî kî sur nanê sarê xo. Ta millet zewna çî hên kenê pay, ya kenê pay, ya nanê sarê xo ke wertê yê bînû de belî bî. Ceng de kî nîyaro. Yanî nika kî hênî yo. Mesela ordu de kî hênî yo. Her ordu de hênî yo. Takımê ordu, sancaxa yînû esta. Her sancaxa kî ordu ra, sewa ordu ra ewka. Kird kî, sarê Kird kî avera hona ke xo ra nivatêne Kird. Yanî zof kan ra, îşte efsane ma esto, Demirci Kawa vame ya, na Dehaq dêm do, ura tepîya miletê Kird ebe xo, xo ser bîyo, xo ser xo îdare kerdo. Ura tepîya xeylê waxt xo îdare kerdo. Mileto ke Aryan o, na Aryan, yanî nî kamî yê? Ewro vame Pakistan, Afganistan, Hindistan, Îran, Kurdistan, yanî xeylê zad, ya kî Tacikistan, nî têde sarê Aryan nişt. Na sarê Aryan avera ala nayno kesk, suro, zer, kesk, suro, mor, kesk, suro, sipî bî. Yanî têdine dinya de ala nayno têdine jê juvînî ya. Yanî nêjdîya juvînî ya. Ala Kirdu kî waxtê Kawa de kesk, zer û mor bîye. Yanî caya sur de mor ca guretêne. O waxt tabî ta hên paç ardê tê, kerdê têare, nîya ewk kerdo, waxto ke Kawa sare dardo we, Dehaq dêm do, o waxt îşte ala na milet, ala Kirdo kesk, zer û mor bî. Yanî rengê patlıcan bî. Pêcû, pêcû, yanî waxt verîya ewk bî, pêcû nika ala Kurdistan ewro nika kesk, sura zere ama binê ewk de kî, binê kesk de kî sipî esto. Dêsimij kî vanê ke kesk sipî yo zer o, kesk sur o zer vatêne. Nika ke tîj esta, binê tîj kî çeqer bî. Ma ey ra vame çeqer. Yanî zer, rengê zer nîyo ama zu kî çeqer vanê. Îşte binê a tîj kî çeqer bî, zer bî yanî. Tîj çinê bî. Hata ta çi qesey kenê, hetê ma de vanê ke, yanî pîyê mi kî hên vatêne. Ez gegane serê ney de qesey ken ke malumat bo. Pîyê mi vatêne ke na Sey Riza darde nêkerdêne ama Sey Riza çîyo hên kerdo ke dewlete qe tepîya nêmende û darde kerd. Qey darde kerdo? Sey Riza waxtê na hadîse, waxtê sarewerdişê Qoçgirî de Xozat de qereqol gureto binê bandora xo, ala Kurd usta ava kerda. Ala Kurd, rengê ala Kurd kesk, suro, zer o. Yanî tîj çin ya uza. Yanî nika tîj tepîya waxtê ma de ame werte. Ama Ewk de Mahabad de, wexto ke Qazî Muhammed dewleta Kurd ava kerde Mahabad de. O wext ala ewreyîn hemen hemen yanî, hemen hemen o wext tamam bî. Yanî kes siro zer bîye, tîj bîye, zû kî kitab bî. Yanî musaf bî o zaman, o wext. Ez wazen ke yanî ala Kurdistan sewa ma çik a, sewê de tena qesey bikerine. Qesê rind Qazî Muhammed vat. Yanî wexto ke ame dardekerdene, wexto ke hakim heqaret keno, heqareta ala Kurdistan keno, ala miletê Kird keno, o wext vano yanî. Vano ke na tu se vana vaze, tu çi heqaret kena bike, destê tu nireşino ala ma. Rozê yena ke ale, nika wexto ke tu ez îta ew kerdo, sorgu kerdo, tu mi yargılamis kena, uza de ala ma yena, unca yena werte, unca bena dardekerdene, cayê mi de ala ma bena. Hên bî yanî. Yanî ewro miletê Kird, jê miletêno dîno, wayîra ala xo yo, kam se vano vazo, kam se bikeno bikero, ala ma, ala Kirdo, ala miletê Kird ewro orte der. Ay, xora hondek nîyo, na ala ma hata vijêr, yanî hata no tirsonak bîya, vezîrê Tirko nameyê çi bi, Davutoğlu, hata o wext ala ma taya vanê saraye, taya vanê külliye, uza de kî onte. Onte darê yanî, uza kî ala ma bîye, hênî yo? Yanî wexto ke Barzanî amene, ala ma saray de kî bî. Ewro ala ma vanê ke îşte Birleşmiş Milletler uza kî esta, her ca de esta yanî. Tirko nika heqaret meqaret kenê, vanê na kot ra vejîya roza nayîne çik o ama hetê bîn ra ke çîyo ke rast o, çik o, ala Kurdo ewro esta, her ca de kî darde kenê, oncenê dare, her ca de ala ma esta, a rûmeta ma wa, a sewa ma, wertê miletû bînû de alameta tarîqa wa, ma wa. Ez wazen ke naye vajî. Belê, spas kena. Kek Mehmet Alî wazenî toy vajî no derheq. Baş o, merheba embazê ercayî, şanê şima bi xeyr bo. Ena dinya de pêro miletî yew ala cîn esta. Bê al yew milet çin ya. Heta kek Mehmet Gulî behs kerd, ay, bêxece dewlet û mileta, eşîretî, beledîye, nêzana, kura, komî şinikî zî yew al, yew çî xwu rê yew sembol tespît kenê. Ala Kurda zî ena ala rengîn a, ez to gam behs kerd. Ena al, ala ma pêro Kurda ya. Yew parçî nîya. Şima zanî raya verîn, tewr verîn, Bakurê Kurdistanî dî. Welatê ma de Hoybunî serewerdişê Agrî di leqnaya ca. Ay koyê Agrî di leqnaya. Tira pey Mahabad di leqyaya. Enka Başûr di leqnenê. Yanî dinya de çi Kurdî estî, sembola cîn, ala cîn ena ala. Ala rengîn a. Sewbî yew al çin ya. Mixabin, ma mîyan de qorî însanî estî ki niştê qebul kî, belkî kurdîya cîn kemî ya, kurdîtîya cîn kemî ya, ena al zaf hes nêkenî, zaf qebul nêkenî, belkî sewbî çîya anî xwu mîya ama al, ala ma pêrin a, ala kurdan a, ala kurdî ki tüm dinya de ciwîyenê, ê pêrin a yanî. Ala mileta yew a, yew sembol a. Çend hebî al yew milet nêbenî yanî. Al ena vêşêr ala ma çin ya. Ala ma zî bîyayîşî ma ya. Miletî bê al nêbenê. Ala kurda zî ena ala, bêxêc ala rengîn yew al zî kurda temsîl nêkena. Belê, spas kena, ti baş va, yanî yew milet yew ala ey bena. Mesela Almanya eyalet, sîstema eyaletî esta, 16 heb eyalet est. Yanî her eyalet yew sembolîn esto, lakin ala Almanya sey milet yew ala. Yanî muhalê beledîyeun, eyaletun cîya cîya ben, milet yew ala, yew ala. Belê, spas kena şima. Nika ma bîyeme mesela Şêx Seîd ser o, yanî sege temaşekerdoyê ma zî pê hesîyayî. No demo peyîn de esas ez dayê ser bikim kî, yanî malumat bidî. Yanî o, tira von, hêver vatên qada Şêx Seîd, von se bulvarê Şêx Seîd. Şima pîyer Diyarbekir zonî, daxa pira yo rîye hetî Xarpêta şino, ewro bulvar o, rîye, namê nê rîyo gird yo na bulvar, Bulvarê Şêx Seîd a. Nika nî serran peyînin de a bulvar yê Çolîg û Sîlwan a wazînî, yanî gire bidî. Uca de yo înşaat esto. Texmîn kena yo wekîlî serokî belediya, an jî yo sekreterî serokî belediya, yo tweet eşto, tweet de waşto ku ma vato karê înşaatê Bulvarê Şêx Seîd rameno. Yanî bi wina no mesela ameya rojev, yanî esas no bulvar seg vûnî 2011 ra nat namê ey Bulvarê Şêx Seîd a, an jî Qada Şêx Seîd a kî. Yanî newe, no nome newe neamo panayîş. An jî qayûm pa ninayo, an jî AKP pa ninayo. Yanî cuwa verna no name amo panayîş. Nika bi no tweet ra, yanî ame rojev û tabî Ümit Özdağ, yanî ma pêr zûnî, yanî faşîst o. Tirkîye de, yanî faşîst o, doktrîner, tor baş Ümit Özdağ o, yanî talebeyê Nîhal Atsız o, yanî bol yo faşîst o. Yanî Meral Şener iz ma pêr zûn, yanî tevgera faşîstan ra yena, ülkücüyan ra yena. O tay Fatih Altaylı, nizan tay, yanî ma va çaqal çuqal, yanî zaf kot xo eşt binate, heqaret kerd Şêx Seîd rê. Feqet çîko mi r tabî binêna tuhaf me, TKP, yanî kot mîyanê no koro, yanî TKP zî Şêx Seîd rê heqaret kerd. Yanî hêver ma kek Selîm ra bi destê kerd, ma oxle destê kerd. Yanî ti no derheq de se vanî, tu rê, ma rê, miletê Kurd rê, ma rê mehnayê Şêx Seîd çi ya, Şêx Seîd yeno çi mehne û sebebê nê heqaretûn yanî çi yo gorî? Ya seke ma va, yanî her milet sembolî a milet estê, rûmetî, degerî, ercayî a milet estê. Al inîn ra yew bî. Û ma vajî marşa netewî, milî marş, reyna yo deger, yo sembol, yo milet ir lazim a. Û ci ra pê tarîxê yo milet esta. Û zonî ya milete, kulturî a milet mîyon de qehremanê a milet estê, efsaneyê a milet estê, mîtê a milet, mîtolojîya a milet estê. Her milet pê en qehremano xwu yên tarîxî, milî û pê înîn çîyana bena milet û miletê kurdî prosesê miletbîyayîş daya. Na proses de sembolê winayînî zaf muhîm ê, semedê yo komel, yo cemat, yo xelq bi raşta yo milet modern mana de nê sembol zaf rind ê. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qazî Muhammed, Mustafa Barzanî, Elî Şêr, ama ey bînî zafî nê sembolonê miletê kurd ra yî û en zaf jî bîlhasa Kurdistanê Vakurî de, yanî Kurdistanê Tirkîya de Şêx Seîd û Seyîd Riza yew mîyanê kurdanê Sunnîyan de û Seyîd Rizanî mîyanê kurdanê Elewîyan de bi taybet nê di merdimî sembolî. Şêx Seîd seraser sembol û rûmetê miletê kurdî yo û kes nişkeno ku heqaret pê bikero. Ez tîya de bi şîdet ê kesê ki Şêx Seîdî û qehremanê ma yê milîya yê bîna rê heqaret kenî, eynî lanet kena. Ez nêwazen, yanî, sewna yew xebera, yew çekuya xirab vajî ama nê merdimî raşta zî, yanî, însanê zaf pîs, qirêj ê û xeberan wina yenon donî. A meselê TKP çira mîyan na mesela da ya? Tabî tenya TKP nîya. Çep ben, raşt ben. Sosyalîst, komunîst, marksîst ben, solcî ben, şerîatçî, îslamcî, ummetçî tirkan benî. Nê tena tirkan, ê ereba, farisan zî. Wedo meselê kurdan yena werte, Enîn ortax yo çîn est. Nê semê miletê xwu, welat xwu, Kurdan talîke vênên, dişmen vênên û Kurdan bi her şekilê de wazenî xirab bikir, pîs bikir. Ey ra yanî tîna TKP mîyon de nêama. Madem kî TKP xwu xaseten şima persîn ez vacî. Yanî Diyarbekir de yo merdim o gi eslî, feslî, çi zaf ra tanî ma zûnî, heq nêkerdo. Warz wi fek berdo Şêx Seîdî, yo çiko zaf. Hele caw sey Diyarbekirî de, hele paytax Kurdistanî de, hele yo merdim o vac ez Kurd a, o nomê çepikî ser o warz wi nê bikir, na nîna qebulkerdiş. Feqet ma nê gê rind bizonî. Wa miletê ma rind bizono ke na yo newe nîya. TKP reco ke virazîya heta nika çi vato? No merdim o Diyarbekirê de teşkîlat TKP ser o vato, eynî çî vato. Yanî vero program ez binê onîya ci, vero co zî, tabî ney çîya tay ma zanêne. Nika wexto TKP virazîya, ronîya, o wext ra heta îro meselê Kurdan de eynî çîya vana. Sê mîsalî, somut yo mîsal ez vacî. Yanî 1920 ra biger heta îro, ma vacî Hikmet Kıvılcımlı, enî yo awankerdowanê Komünîst Partîyê Tirkîya ra o. No merdim 1928, 29, 30 de Xarpêt de o hepisxane do, normal TKP ser o, o endamê Komîta Merkezî ê TKP yo. No merdimî o wextî meselê Kurdan ser o, yanî mesela millî ser o yo kitab niştîbî. Numeyê İhtiyat, İhtiyat Quwet. İhtiyat Quwet, di noqte milliyet û parantez mîyon de şarq. Yanî bi tirkî merdim vaco yedek güç, milli mesele û Doğu Anadolu. Uca de zaf tesbîton raştan vano. Ma vaco Kurdistan mustemleke o, yanî kolonî o, sömürge o. Heq Kurdo esto xwu ser o rêxistin bî. Û no zî wezîfe kueno TKP, Türkiye Komünist Partisi de. Eynî no şekil vono. Bu Türkiye Komünist Partisi'nin büyük ağabeylik görevidir ki Kurdistan de yo partiya komünîsta Kurdistan virazo. Kurdistan von çar parçe yo, miletê Kurdî çar parçe ya. Kurdistano xwu ser hesta yewbîyaye hesemneno. Heta zor don xwu, tarîf Stalin gore von Kurdistanî de İktisadi Pazar Birliği, yanî yewbîyayê îqtîsadî pazarî esta. Heta ê noqton tesbîton rind keno ku 1930 de na kitab TKP nimiti, ke binî simerî, 1979 de vicîyê, ma hema xeber tira bî. Tewrê nê a zî, wexto mesela yena hereketûn millî Kurdistan ser o, înî pîyerîn sey îsyan tarîf keno û von Şêx Seîd îsyanî. Û Şêx Seîd îsyanî rê von koyu irticai bir harekettir. O von bi emperyalîzmî ra girêdayo, hemberê Kemalîzm averşîyaye, yanî ilericiya mutegalîbe, yanî Kurdistan de mutegalîbe, axa, beg, şêx, qesî înî, înîn qarşî îşte Kemalîst devrîmo vicê, ey ra koyu irticai bir harekettir. Bunda şüphe yoktur. Û bi şîdet tabî rexne ken. No çizgî o wext ra heta nika eynî ya. Yanî çiqas vaj tamam Kurd, miletê Kurd esta, Kurdistan esta, sebna çîyo vaj, ama wextek amê azadbîyayîş, serbestbîyayîş, xelisbîyayîş milê Kurdî eynî çî. Ey ra TKP, yanî nê çî newe nîyo, çîyo ke tarîx vato, nê merdimî tekrar kerdo. Û wa zaf ziwar ma ya nişîyero, tîna nika komunîst, solcî ya ez nêvanî, eynî çî, ummetçî, îslamcî, yanî sîyasî îslamcî kurdan zî tede eynî çîya vanî. Belkî merdim firsat bibo vaco, seba Filîstîn xo parçe kenî, eynî kesimî, sey solcîyon tirka. Seba Filîstîn mîtîngan virazenî û wazenî şîrî uca lej bikirî seba Filîstînîya. Seba Filîstînîya şêx, mallayê, ewlîyê yin şinî uca qarşî Îsraîl mucadele kenî. Feqet meseleyê kirdan bî, miletê xo bî, eynî şekil dir înkar û qarşî vicînî. Û enê îslamî kesîm çîyo gi solcî kesîm van, eynî şekilî de qarşî, nameyê Îslam ser o, solcî vatên enternasyonalizm û bütün halklar kardeştir. Enî zî vun ummet yew a, eyê gi ummetê Muhammed ra yî, birayê yewbîn ê, feqet seba kurda yo çîk, yo heq huqûq niwazînî. Ey ra nika Tirkîya de, winî tenya Tirkîya de nîye, dewletanê, welatanê Kurdistan kerdo kolonî, Ereb, Faris û Tirkan de raşt yên, çepgîr yên, dîndar yên, demokrat yên, lîberal yên, muhafazakar yên. Meseleyê kurdan de eynî, û ez îtya de wazen bi taybet, yanî xaseten seba dîndaranê kurdan ra vacî û dîn îslamcîyê gi mîyanê îslamcîyo tirkan de nê rind bizanî, ey gi meydanî sey Huda-Par mîyanê kurdan de rind bizanî gi madem her milet war heq huqûq wa, dînen eger Ereb, Faris, Tirk, zonîn est, kulturîn est, tarîxîn est a, dewletîn est a, çira ê kurda çinî ya? Yanî Tirk û Ereb û Faris kurdu ra za hêna zêdîyer dîndar nîgi, ya zî çepgîrî. Yanî qey dinya de heme milet war heq huqûqê dewletî û seba Filîstînîya hend merdim şî xwu da kiştişî, mesela kurdan nikenî. Ey ra wa kurdî çi fikir de bin wa bî. Musluman ben, sağcı ben, solcî ben, lîberal ben, demokrat ben. Seba yew kurdî, seba kurdan verî heme çîyan menfaatî miletê kurdî yo, miletê kurdî ya, ziwanî kurdan o, Kurdistan o, noxtê ma ne. Uci ra pê kom xwu r ben dîndar, şerîat wazen, kom ben sosyalîst, sosyalîzmê ken, kom lîberal, kom demokrat o, wa hancî bikir. Ama ortax noxtê ma, ma yo milet a, miletê kurdî, tarîxê ma, ziwan ma est û welat ma, coğrafya ma esta. Nê ser o xwu r kom çi wazeno ayê virazo. Ey ra yanî çîyo ke teşkîlatî Komünîst Partîyê Diyarbekir vato newe nîyo, ama reyna zî ez bi no munasebet a bi şîdet enî rûreş kena û lanet kena û wa miletê kurd, genc, miletê kurd wa xizmetî cêyên wina yener nikirî. Wa xizmetî sewbîna miletûnî, wa xizmet miletê xwu bikir, wa rayê miletê xwu de bî. Belê. Spas kena. Spas weş. Mesela Hikmet Kıvılcım dî, yanî yo noqta zaf muhîm ku ez yanî têbînen esta. Yanî tu zî va, mi va belka tu mevaj, tu va Hikmet Kıvılcımlı her çî von, feqet wiz niwazen Kurd özne. Yanî esas mesele aya ya. Yanî niwazên Kurd wahar rêxistinûn xwu, efendî xwu, wahar, yanî welat xwu, erd xwu ser wahar hukimî. Mesela segu tu va Hikmet Kıvılcımlı, yanî Hoybun, Hoybun sê çi, sê tepyamende, sê ajan emperyalizm name ken. Halbuki Hoybun o wextî yo hareketa, yanî millî ya, yo platformo millî yo, mun mîyan Hoybun de o wext heme, hemen hemen roşnvîrî kurdan estî. Yanî o wext çi roşnvîrî kurdan, çi kadroyî kurdan estî, mîyanê Hoybun de ca genî, ama verê Hikmet Kıvılcımlı hunc Hoybun paştçî ya, yanî tepyamendî ya. O sego ti va vun TKP büyük abilik yapıp bir Komünist Parti kurmalı. Yanî vun hunc Komünist Parti Kurdistan eger bibuz gereka bin mahiyet ma de. Yanî xwu ser yo Komünist Parti Kurdistan de nibena, gerek bin mahiyet ma de. Bu aynı Hikmet Kıvılcımlı, yanî çiya pê, 50 pê polîtîka hêna aktîf, ama qet qalê Kurdan niken. Yanî qet yo ca qalê Kurdan, wi bi xwu yanî qet behs Kurdan niken, qet meselay Kurdan yan rojev, heta nê rojanê peyînan de mamosta Îsmaîl Beşîkçî nuşt, Îstanbul, Ankara Siyasal de yo konferans dano. O konferans de yo tira perseno, meselay Kurdan ser tira yo çi perseno, cewab nidano. Yanî qet cewab nidano. Yanî o qede beno xwu keno lal, xwu keno ker, yanî verba çi meselay Kurdan de. Pekî, yanî kek Mehmet, eynî pers tu ra pers bikirî, ama ricayê min çi go kek Selîm va, ma eynû dubare nekerê, yanî yo wina pencera bîn ra teşkil se. Kerem ke. Belê kek Mehmet, veng tu nîno? Vengê tu, vengê mi yeno? Belê, nika yeno. Ha, vengê mi yeno, nika deqa ra ave vengê tu nîyame kek Seyîdxan, coka mi to aniva va ke. Qesê tu peynî ra ez wazen ke qesê bikerîne. Tu raşt vana, yanî ave ra 1036 de wexto ke Hikmet Kıvılcımlı Xarpêt de hapis de bi, çîyo de rind vano. Yanî Kurdistan vano, mustemleke o, îşte îta îtîhat quwet a, yanî wexto ke dewlete wast îta her çî ney ra çi wazeno, esker ceno, vergî ceno, ama heto bîn ra îta mustemleke wa qet o nidano, yanî haqa nîno, huqûq nîno, nas nikeno vano, o rind o, ama seke tu va ke pê ci, yanî 1950 ra tepîya, wexto ke ey partî ava kerd, Vatan Partisi bi, çik bî. Belê, Vatan Partisi. Tepîya nuqe qalê ma nikeno. 1907 ra jû ra tepîya ki no kî beno ewk, yanî beno orducu morducu. Hatta o wext vano ke îşte ordu şimşerê xo est, nika ordu demokrat û memokrat vano. Tabii. Coka Ankara de wexto ke pers kerd, tu na mesele de se vana, beno lal, sewa nêyo yanî. O kî beno jê bîno. Belê. Yanî nika tayê estê xo ra vanê doktorcî, Halkın Kurtuluşu Partisi. Karê yîno xo ra haqaretê ma kerdiş a. Yanî çi ke beno, haqaretê ma keno. Wexto ke zu qanun vejîyo ke, yanî vanê kirdkî tenê zon ho qesey bikerî, ya kî îşte kirdkî miletî, yî hemen îtiraz kenê, vejînê cadu soqaqu de vanê ke îşte nî bölücü yo, nî işbirlikçi, emperyalist yo falan. Ewro î kî hênî. Heto bîn ra na çepê tirkû wexto ke ma va ke gereke TKP vam, yanî TKP avera nika bîye, wextê hata key bîye, îşte îyê ke Karadeniz de amê, ew nameyê yîne çik, Mustafa Supî ra na het. Mustafa Supî embazî, yanî Mustafa Supî kî dahîl, têde wexto ke mesele amê ginê mesela kirdo, têde vanê ke nî gericî yê, nî îşte aşîretî yê, nî Kemalîst devrim niwazenê, nî dîncî falan vanê. Têde nîya vanê. TKP zu rapor waxt nusna, rusna enternasyonel, enternasyonel ma pêro ci tabî ney misneme. Enternasyonel çi esas gureto? Raporê TKP esas gureto. TKP se vana? Vana ke Mustafa Kemal hareketi ilericidir. Kürtlerin temel işi, Kürt gericiliği Mustafa Kemal hareketine karşıdır. Çîyo henî yo, yanî eve raştîye ke ma wexto ke qesey kerd, Kirdo Kirmanc qarşîyê Mustafa Kemal de bî, nê. Avera Mustafa Kemal se vatêne, ma birayîme, wexto ke ma na welatê xo xelesna, Kird û Tirk jê juvînî yê, haqa yîno eşît a, yanî sima kî eke wazenê, sima kî xoserîya xo biwazê, sima kî zonê xo, eve huqûqê xo, eve adeleta xo çitur wazenê, xo hîn îdare bikerê. Dewleta ma kî bena dewleta ortax dewlet. Yanî dewleta ke ma ave keme, hem dewleta Kirdun hem dewleta Tirkun a vatêne. Pêro ci se vî, wexto ke Lozan de her çi guret xo dest, Kirdu ra, Kird guret binê bandora xo, tavîz da Fransa, Îngiltere, yî kî guret hetê xo, vengê yîne kî birna, ora tepîya kî va ke îşte Kird sare dardene, sare dane we, îşte wazenê ke komara ma birijnî. Çîyêne çin o. Kird qey sare dard we? Yanî Şêx Seîd ya kî sarê bîn, yê ke pê Şêx Seîd de bînê qey sare dard we? Rast e, ma sare dard we. Haqa ma wa, ewro kî haqa ma wa. Wexto ke nika anayasay estê, mesela anayasa Almanya de se vana, eger ke dewlete aleyê milet de gurîna, milet, haqa milet esta ke sare biderdo we. Yanî dustê dewlet de gereke xo biparesî. Her anayasa nîya vana. Yanî o waxt kî Komara Tirkû, dewleta Tirkû haqê Kurd nîda, coka Kurdî kî va ke ma haqa xo wazena. Nîya de Yunanî se vano zona? Yunanî vano ke ya nayînû ra ma vazê nî sewa haqa Kirdû sare derdo we. Wexto ke sima hên va ke ma îşte miletû bîn ra nişkîme ew qesey bikerîme, yanî nî xirabî nî falan filan. Vazê ke nîne sewa hîlafet sare derdo we. Nî wazene ke hîlafet tepîya bêro. Ama ew kî yînû çik bî, yanî yîne qey o waxt ew vet na, sawa ke zu qanûn vet, o qanûn çik bî. O qanûn kî vet ke teyna miletê Kird nî, yanî esasîya xo a bîye, miletê Kird werte ra biwedernê, wederda, Şêx Seîd, îyê bîn têde derde kerd. Wira tepîya kî, îyê ke hetê Tirkîye de yanî. Yanî Kazım Karabekir o, Fuat Orbay o, nîyo, kam o, kam nîyo, yîne têde kî guret binê bandora xo. Sima zonê, yanî İsmet İnönü key bî başbakan, Fethi Okyar başbakan bî. Ey niwastene ke, yanî na ne qanûnî do. Aha, yanî bu, yanî zu qanûn vet û ey, tabî, tabî. Ey niwastene ke o qanûn vejo ama yîne nêame, o qanûn kî vet, her çî kerd. Yanî dîqat bikerê, wexto tertelê Dêsim de kî yîne nêame. Yanî yîne wext kî bî. Nika Şêx Seîd sewa ma, sewa miletê Kird, î se vanê va bivazê. Yanî se vanê vazê. Sewa miletê Kird vijêr kî, ewro kî, meste kî her wext serekê ma o, qîmetê ma o, serverê ma o. Yanî çi beno bibo, kam se vano bivazo, miletê Kird ewro kî hên vano, nîya de na mesele de çîyo ke rind bîyo çik o. Fatih Altaylı zonê yanî qey qesey kerd. A tu îzah kerd, Meral Şener. Tu îzah kerd, yîne hên kenê ke ma na mesele biyarîme werte, name Şêx Seîd werte ra wedardayîme. Yanî name do ewk ya, raye ya. Ê name kî bivurnîme. Yanî derdê yîne wa o. Ra tepîya o Şêx Seîd û Hitler keno jê juvîn. Yanî vano ke Hitler xayînê welatê xo nîyo, ama Şêx Seîd xayînê welatê xo yo. Honde cahil o, nizono. Yanî Şêx Seîd xayîn kam ra vanê? Xayîn awo ke sima maa Seîd danê, haqê îno danê ewk kenê, o îno nas nêkeno, pê sima de ewk keno, oyun virazeno. Şêx Seîd çîyêne nêkerdo ke. Şêx Seîd vato ke îta welatê ma o. Ma eve zonê xo, eve îtîqatê xo, eve her çîyê xo ma wazeme ke xo îdare bikerîme. Sima se kerdo? Ave ra vato ya ma haqa sima nas keme, pêro çikî vato nê ma haqa sima nas keme. Xayîn nika kam o? Xayîn sima yê, bê vicdan. Yanî sima ma rê xayînîn kerda. Sima ma rê xayînîn. Bi çi gaye, bi çi motîvasyon ya TKP û Ümit Özdağ yenî yew cay? Ha, şin nika TKP kî, yanî teyna TKP nê. Hetê bîn ra ave ra wextê ma de ma vatêne dev yol ama nika îşte partîyê çep kî hênî yo. Tîp kî hênî yo. Yanî çi partî estê, yê girş, yê ke vejîyo werte, yê têde haqê Şêx Seîd de dewlete se vana ke hên van. Ewro ke hênî. Ta bîn estê, ta hên qij, rêxistinê qij estê, yê hên nêvanê ama dest înû ra to anîno, vengê înû kî nêvejînê. Yanî yê kî haqareta Şêx Seîd ra rind nîyo vanê, raşt nîyo vanê. Ama senikî yê, yanî vengê înû nêvejînê. Yanî bêhaqî nêkerîme. Têde jê juvîn nîyê. Ama yê ke pîl yê, yê ke bîyê partî, yê ke dormê xo de ta sar esto, sebê Tirkû kî hênî yê. Seke derezayî va ke dîndarê Tirkû kî hênî yê. Yanî dîndarê xo, rastê xo, CHP xo têde, wexto ke Kird ame mesele, sira ame mesele Kirdo, têde benê juvîn, yenê têhet, têde vanê ke nî xayînî yê, îşte nîyarê henî yê. Ama îsa vanê vaze, se beno bibo. Miletê Kird çi rast o, çi xelet o, ey zono. Miletê Kird pê kam de, yanî wexto ke sira ame ma pê kam de bivendîme, kam ser de ma şîme, û het de têde rind, yanî vazîfe xo rind zonê, Şêx Seîd, Sey Riza, Qazî Muhammed, Mela Mustafa, Talabanî, her, yanî çi değerê xo, çi siyasetmedarê xo estê, têdine wayîr vejîn, wayîrîn kenê yanî. Û het ra. Spas kena. Spas kena, cewabê rayna ma, ez persa, şima pers kena. Kek Mehmet, ma, Mehmet Alî, ma tu binê dindarna qisira mayn. Yanî eynî çî ez tu ra zî pers bikerî. Ti zî hay Diyarbekir de. Û ti gelo şarê Diyarbekir, siyasetmedaranê Diyarbekir, roştiranê Diyarbekir, verba nê helwest şin sinî yo helwest na re û yanî ekstra tu ra pirs bikerî inî ku bi namê TKP Diyarbekir vûn ma Kurdî yanî. Kamî inî gelo? Eke tarîxê pêro miletan de namê sembolî, efsane, qehremanî, enawa namdarî însanî estê. Şima weş nuşto, Şêx Seîd rûmetê miletê Kurdî yo. Yanî tarîxê ma de zî sey Şêx Seîdî, sey Qadî Muhammedî, Mela Mustafa Barzanî, sey Şêx Mehmûd Berzencî, sey Yusuf Ziya Begî, sey Xalid Begî Cibrî, navdarê ma û rûmetê ma zaf estî. Qehremanê ma ra yew verên belkî zî Şêx Seîd o. Şêx Seîdî ser o, hanî, neheqê her kes kerd ama mesela ki TKP kerda, gerçî TKP wexto ke enî qalî kerdî ma zaf mi heyret kenê, ma heyret nêke, ma TKP şinasnaynî. Wexto ke ena dawa bîya mesela, roco, kamik roco, 26 Sibatê 1925 de. Hemen dawa senîk başle kerdo, serewerdayîş senî başle kerdo. TKP yayın organî cin esto, namê ci Çekiç, Orak Çekiç. Orak Çekiç. Ora diye xeber vecîyaya, wexto ke irticanın başında Şeyh Said var, bizim halkımızın desteği yönetime vardı. Yani işte qehr bo irtica, irtica, sarığê cin benê, kefenê cin nêza çi beno, çi beno. Anî mesela benê ewra, yenê ewra, vanê irtica û nêzana mesela Îngilîzar û nêza çi tede ya, pêro zî zûrî kenê. Halbukî raşta cin în zî zanê. Çi ya mesela? Kurda ra hes nêkenê, Kurda ra duşmanî kenê, qayîl nî Kurdî wayîrê yew çî bê. Namê cin komunîst o ama komunîstî ra dûrî. Yanî komunîstî felsefa cina bingehîn vanê ki ma mafê miletanê qederê xo tayîn ki ma qebul kenê, ma ay rê hurmet kenê, ma rêz veynenê. Enîna de ay çinî yo. Pêro dinya de esto, vanê ma mafê mileta qederê xo tayîn ki ma qebul kenê, bê xeyce Kurda. Tim ay vanê. Gerek Kurdî ay ra behs nêkê. Wexto Kurda behs kerd, ay nêbeno. Sema gamî şima zî behs kerd, Filîstîn o, hetana Mozambîk o, Erître yo, Angola yo, Latîn Amerîka o, heme ca de qalê cin estî, vatişê cin esto. Mesela Kurda de ame, eleyh di vanê. Dehdî Kurda de eyro yew qal nêkerda. Yanî mesela Îngilîzan înînî xatiratê xo nuştî, vato enawa yew çî çin o. Çi vato tam ez qala ci vaca. İngilizlerin hazırladığı ve meydana çıkardığıyla ilgili hiçbir delil bulunmuyor diyor. Qala înî ya. Genelkurmay tewnînî, Genelkurmay nêvano yew îrtîca û tene bo. Genelkurmay zî ewraqanê xo di vano ki bağımsız Kürdistan Devleti kurmak istiyorlar. Aynen ena qali İstiklal Mahkemesi de savcı de mutala xo di vata. Yanî enî na pêro zana TKP, nêzana nîyo, mumkun nîyo nêzano bo. Heme ca de enî bewraqî, enî belgî estî. Enî na ra rexmen na ra zî enî qalanê xo kenê. Demek ki ya Kurda ra tersenê, vanî mesela eno bulwar newe na, namê Şêx Seîdî da, tersenê vanî Şêx Seîd û embazê xo mezel de vecinê na ra yenê yew serewerdayîşê hewanenê. Çi vanê se? Ya zî xuy kenê, dirrîye kenê, yanî raşt nêvanê, zûrî kenê. Yanî ha, mesela bir Diyarbekirî bêre. Diyarbekir de ay ki vanê ma Kurd komunîstî rî xwu sîya kenî. Ez bawer nêkena cîn ra kurdî bi. Belkî ewta di memurî bi, sewbî çî bi, nêzana yanî. Diyarbekir de kuça de yew ten, yew însanê ma yê Diyarbekirî nêvano cîn ra heqlî. Pêro cîn ra vanê heqsiz î. Ez tahmîn kena ay roj ra pey niştî vecî kuça zî belkî. Niştî kuça de bigeyrê zî. Çunkî enawa yew qal kenê ki Şêx Seîd pêro Kurdistan de anîyo. Diyarbekir de îtîbarê ci zaf o. Milet tira zaf hes kena. Yew duk tira bidecîyo çin yo. Çunkî yew yanlişî nêkerda, yew xirabê nêkerda. Tamam. Mesela vanê îrtîca mîrtîca. Ay çax wexto hukûmet newe bîyo, Atatürk zî pêro qerarê xwu roc û êne, çî ra nimaj ra pey girotî. Nêzana qurban sere birnayo yew ca akerdo. Nêzana mewlid wendo se kerdo. Yanî ay dönem de heme kar ay hewa bîyo. Yanî Şêx Seîd zî şêx o, yanî murîdê ci estî, alîm o, wendo. Eno karê tena Şêx Seîd zî nîyo, ma pêro zanê. Esas mesela, mesela azadî ya. Azadî, serekê cîn zî Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg bî. În wexto tepişîyay tira pey ena mesela Şêx Seîdî ser û mend ê dewam kerdi. Enî amê cî serî ser. Yanî TKP enîna nêzana, zana, pêrin zana, ma pêrin weşî zî zana enî mesela. Ena wa yeno hesab de cînî. Yanî komunîstî Tirka zî şovenî, heta şovenî over ırkçı zî yanî. Nasyonal sosyalîstî aslında, nasyonal komunîstî. Yanî komunîstî, momunîstî cin çin ya yanî. Ez an fikrîyena, kuça de zî Diyarbekir de zî, milet şarê Diyarbekirî zî zaf cin telîn keno, qet îtîbarê cin nêkeno. În zî, ti zanê yew zî Vatan Partisi, Partiya Perinçekî esta, Diyarbekir de teşkîlatê cin zî eynî paralel de hezî enîna yew demeç da, yew çî va. În xwu ra cin ser û qalîkerdiş zî îcab nêkeno. În xwu ra nasyonal sosyalîstîya xwu qebul kenê. Ama TKP rî xwu sîya kena, zûrî kena, dirîyê kena, mesela kurda de samîmî nîya. Ena mesela de samîmî nî, tena mesela Şêx Seîd nê, 37 de na ra serekê cin Îsmaîl Bilenî çi name de, yew name mexlasî de, Rasim Davas diye name de xwu de yew çî viraşto, çî yazî nuşto na ra. Mesela Dêrsim de zî eynî çîya vano. Qet ferq nêkeno cêrê. Yanî ma vacî Şêx Seîd îrtîca bî, Dêrsim de zî hereketî îrtîca bî. Na ra eynî çîya vano TKP. TKP derdê ca îrtîca yo ya overşîyayîş o, tapaşîyayîş nîyo. Derdê ca ena mesela de ewnîyayîşê cînê kurdan o. Yanî kurda ra baş nêewnênî, kurda ra hes nêkenî, kurda ra duşmenatî kenî, mesela ena ya. Belê, spas kena. Yanî tawî ma nîjadperest nîyî, ma esla irqçî nîyî. Yanî kam tirk o ya kam kurd o, kam milet ra yo, ma rê yanî zaf ferq nêkeno. Ama rojika, roja ke mi no çî ma vaj, mi no qalkerdişî an jî beyanatî TKP Diyarbekir wend, yanî mi texmîn kerd enî kird nî, yanî sego ti vanî ez texmîn kena enî, yanî memurî falan nî teber ra amê. Yanî şarê teber o ama xwu sey kurdanê Diyarbekir yanî nîşan danê ku yanî wazî wina vajî ki kurdî Diyarbekir, çepgirî kurdî Diyarbekir wina fikirîyenî. O ez yuna nayê ser o yo pers şima ra pers kena ama di qal zî tabi ez vacî. Yanî mesela tepyamendîyê îrtîca û versîyayîş, yanî tirkî wina ilerici, gerici, verba cumhuriyet bîyayîş falan, inî pîyer esas çî, yanî propagandayî, esas pîyer meqsed na mesela yanî binimnî, yanî no de, no rid ra yenî qiseykerdiş. Yanî yo welat, yo hareketê kurdan zî heta nika nivato ma Anqara de îqtîdar bedilnenî. Yanî Şêx Seîd zî nivato ku no ez Anqara de îqtîdar bedilnena. Şêx Seîd iz heme hareketê kurdan iz vato ku ma wazenî erd xwu de desthilatdar bi. Yanî ma wazenî erd xwu de war hukm bi, ma wazenî ma bi xwu xwu îdare bikirê. Yanî ti Anqara bi cumhuriyet xwu îdare kin, bi hilafet xwu îdare kin, yanî bi sosyalîzm xwu îdare kin. No problem kurdan nibîyo. Yanî o rid ra ti nişkenî vacî kurd verba cumhuriyet, rejîmî cumhuriyet ameyî. Yanî kurdan no munaqeşe nikerdo, nivato yanî cumhuriyet xirab o, hilafet baş o, yan jî cumhuriyet xirab o, kraliyet baş o. Kurdan vato ku ma wazenî, yanî erd xwu ser xwu îdare bikirî, ma heqanî xwu wazenî. Ti Anqara sinî îdare kenî bikere. O rid ra heme enî çî, yanî demagojî, yanî TKP o wext iz, ewro zî, wexto çepgirî kurdan zî vajî, rastgirî kurdan zî vajî, heme demagojî. Çunkî sego ez vana, yanî ço verba sîstemê cumhurîyet nivêcewo ku, yanî vato no cumhurîyet, cumhurîyetê tirkan o, ya dewlet, dewletê tirkan a. Ma kurdî yanî, ma tirk nîyê, ma mîyanê na dewlet de nîyê, na dewlet dewletê ma nîya îstîrê apê. Mesela aya ya, o yo zî ez yo not vajî, tabî ena TKP ewrîn a, TKP 1920 nîya tabî. Yanî ena TKP, a TKP ra bina cîya ya. Yanî tabî helbet binatênê tî est, yanî baba girêdayîş falan est ama bi temamî a TKP nîya. Aya ez yanî semê temaşekerdana ma vajî TKP, a TKP ra zî mîyanê na TKP de est, ena TKP newe nîya, newe yo TKP. Yona, îta yona pirs ez şima pîyerine pers ken, mesela zafî çepgirî TKP dahil, TKP, yanî na TKP ewroyîn bîye Vatan Partisi. Mesela Seyîd Riza de hende, yanî bi cesaret verba Seyîd Riza nivêjî. Hende, yanî heta zafê çepgirî tirkan buharî Seyîd Riza vêjênî. Lakin yanî Şêx Seîd û hereketî kurdanî bînan çi kenî? Yanî ma vac kenî xirab. Îta de yo sextekarî, yo demagojî çin o, yanî çi ferq est binatê Seyîd Riza û Şêx Seîd, çira wahar Şêx Seyîd Riza vêjênî, wahar Şêx Seîd nivêjênî? Yanî îta de yo demagojî, yo sextekarî çin a, kek Mehmet, ti se vanê no dere? Ha, yo çî xwu vîra mekena, mesela ena TKP vuna wa numê Cîgerxwîn bid, wa numê Yilmaz Güney bid. Yanî uca de zaf yo demagojî esta. Ya Cîgerxwîn wahar Şêx Seîd vêjino. Cîgerxwîn Şêx Seîd ser o şîîr nişta. Yanî hey, eger şima bizun, yanî Cîgerxwîn nas biker, şima nişkenî wina yo çî vaj yanî. Uca de sankî ma kurdî go sekulerî, kurdî go layîqî, ma înan, warî înan vêjênî ama Şêx Seîd şerîatî yo, ma warî nivêjênî. O rid ra ma verba Şêx Seîd. Îta de yo demagojî esta. Kek Selîm, no derheq de wazim tu vajî. Ya tabî bir çend pers pê dimayî. Ya tabî çep tirkan de ya zî Tirkîya de sîyasetê hem dewlete de hem cenahî çepgîran de meselê Dêrsimî û Şêx Seîd wexta ge ewnîyen tira, yanî sege vacî ki Dêrsim sekuler bî û Şêx Seîd şerîat waşto. Nêwazenî heto millî vênî. Yanî wird hereketî zî, hereketê millî, hem Şêx Seîd 25, hem yê Dêrsim hereketê millî û esil zî ey belgê dewletî zî, tarîxî zî nêvana. Ama rengê îdeolojî de, rengê yînê cîya cîya estî. Hereketê Şêx Seîdî de tabî rengê sunnî Îslam tede esta. Talebê ge dînî, ma vajî tanê ge seba şerîat qiyam kenî, bi no motîfa estî tede estî. Nê îdeolojîk reng estî. Dêrsim de seba Elewî û seba Dêrsim tarîx de muxalîf o. Yanî tarîx de tim muxalîf bîyo. Wext Osmanîyon ra, verê Osmanîyon ra, Selçuqî, Osmanî heta Cumhurîyet muxalîf bîyo. Segnê ene ferq bifênî. Mîyanê o Dêrsim meselê ronayîş Cumhurîyetî Tirkîya de û Kemalîzm de qismen Dêrsim de destek dîyo. Yanî seba sekulerîzm, layîqlîye arda, şarî Dêrsimî di wext Osmanîyon de Sunnî Îslam ra, rejîmanê Sunnî Îslam ra baskı û zulum dîyo. No heta yo çî esto. Ney ra, yanî çep tirkan, demokrat tirka, ya zî no kesîm wazeno nê motîfî, nê çî vêno, nê bido verê. Ama temel de, eslê xwu de, wexto umê noxta dewleta xwu ser o viraştişî û xwuserbîyayîş, yanî yo welato xwu ser o azad, yo mileta xwu ser o dewletê xwu rono, yo ferq uca de çin o. Binatê Dêrsimî û Şêx Seîd hereketin yo ferq nêvênên. Ama sewbîna no çi finên yo, yo zî yo Tirkîya de tabî yew çî est, heta yo derece îro zî est û ma de zî bi. Eger wexto serron 70 de mîsalen Elewî bivatîyenî, seka şoreşgerî, tabîî şoreşger, seba normal otomatîkmen îşte sol, şoreşger û ya zî çîk wina, yanî wina yo çî bi, yanî yo hişmendî, yanî mîyan însanon bi, yo algı sek tirkî vonî bi. Nê ewro zî esto. Halbukî yanî Dêrsim xwu mîyan de yo komel o. Dêrsimî zî xwu mîyan de hîyerarşîk yo dînî çî esto, ma vacî seyîd, rêber, cem, cemaat, zîyar, zîyaret û bîr bawerî yîn xwu mîyan de estî. Ene niwazenî vênî, sek dewlete wazena, ma vacî Elewîyo entegrê Elewîtîya Bektaşî bikir, bi Bektaşîyê ser o entegrê dewlet kena, nê çep tirkan, solcî tirkan, o kesimî zî nê îşte sekulerê û Elewîtîyê Dêrsimî sey o îdeolojîk binge xebetnena ke îdeolojîk o entegrasyon xwu rê virazo. Hereket çep tirkon de. Mi gore îzahatî ew o. Sewbîna yanî yo sebebo ge çimon verd, tarîxî, sosyolojîk, yewna çik vênî çin yo, o ne tabî sathî yo, yanî sek tirkî o yüzeysel yo değerlendirme. Û tanî zî bi zanaye nêkenî seba sîyasî, îdeolojîk û Elewîyê entegrê Bektaşîyê uca ra zî dewlet bikirî. Bi zanayîş ra yo sîyaset o. Gê ma rind bingênê, rind fehm bikirî. Mileta normal, şaro normal belkî nivên ama roşnvîrî, akademîsyenî kurdan nê vênîn û gê vênî. Û heto bîn ra tabî mesela, wexta bena mesela millî, her kes pençirê xwu ra ewnîyen meselon ra. Yanî tirkî pençirê xwu ya millî ra, yanî millî menfaat xwu gura onîn Dêrsim ra, onîn şi meselê Şêx Seîd ra, îro zî meselê Başûr ya, Rojawan ya û parçon bînî onîn tira, wext Mehabatî zî wina bi. Îşte ya noqta ki sek ma va, wexta gomê pençireyê xwu ra ewnîyayîş ra ferq nimaneno. Yanî çepgîrî, raştgîrî, îdeolojî, fikir, bîr, bawerî yan çi bin wa bibî. Spas. Spas, Kek Mehmet. Veng nîno. Veng Kek Mehmet çin o? Veng. Vengê xo gureto, coka veng nîno sima. Yanî qey werte na her di hadîse de hên tenê ewk nêvindenê, yanî wext seke tu va ke hênî yo, kek Selîm tu îzah kerd. Yanî gorê yîno, yî vanê ke, yanî hetê bîna ke çîyo de bîn esto ke nawo ke Dêsim, tertelê Dêsim, yanî hetê dewlete ra sarê Dêsim ame qirkerdiş, yanî plana hên virasta. Dewlete vato ke ma hetê bîn werte ra dard we, yanî Sason, Ağrı, Zilan, Qoçgirî falan. Heto bîn de zerrê ma de zu kergane menda, a kî Dêsim a. Yanî gerek ma Dêsim kî hal bikerîme. Dêsim ew kî dewlet o, yanî dewlete şîya serê Dêsim hal kerdo, hên vajîme. Uza sarewedardayîş est ama pêyo ci ama werte. Yanî wexto ke Sey Riza, wexto ke yê ke pîlê ma darde kerd, wira tepîya milet vato destê ma de çi esto ma berjîme xo ver, sare wedardayîme heqa xo. Yanî zana xo bixeleştime vato. Sewayî dustê dewlete de mendê. Û het ra zu ewk esto, yanî hanî vanê, yanî ya tamam, yanî îta ewk bî ama sima xeylê şî sarê Dêrsim ser, sima neheqîye kerdê vanê. Û het ra Dêrsim de zewniyan nîyadanê. Şêx Seîd de Kek Selîm kî va ke raşt a, yanî Kirdê ke wextê Şêx Seîd de sare dard we, îtîqatê xo kî îne pareznenê. Yanî îne vatêne îtîqatê ma kî destê ma ra guret. Teyna zonê ma nê. Zonê ma, zoranê ma, îtîqatê ma, hardê ma, her çîyê ma destê ma ra cênê, qe destê ma de qe tuan nîmend. Wertê na ewk de îtîqat kî bî, dîn kî bî. Coka ey ra vanê, yanî Yunanî ke hên vano ya, vano ke nîne ra vaze ke nî şerîatçî yê. Nî sewa hîlafet sare danê we. Çîyo ene çin o, tamam, yanî wu het kî esto ama teyna wu nîyo. TKP kî heto bîn ra, yanî seke sima zonê, xeylê Dêsimij hona ewk ê, yanî hona tepê Tirk de ca cên. Yanî xeylê, yanî hata vijêr serekê CHP kam bî, Dêsimij bî. Henî yo. Yanî xeylê Dêsimij, xeylê Dêsimij ortê TKP de estê. Nika serekê beledîyayê Dêsim çik o, kamij partî ra o? TKP ra o. Yanî eve xo TKP ra nîyo ama sarê TKP de kewto seçim, hên amo beledîya ser. Nika na ra tepîya kî onca, yanî ez hên say ken ke serê TKP de kuno seçim. Belkî yeno Tirkîye de beno namzet. Û het ra yî wazenê ke, yanî ma, wexto ke ma va ke ma dustê şerîet derîme, kes to nêvano. Ama ma ke vejîme ma dustê Sey Riza derîme, yê ke ortê ma de yê qayîl nêbenê. Yê vanê ke qey sima Sey Rizayî ke kenê xirabin. Ama heto bîn ra kî tayê çep estê, yanî Vatan Partisi yo, Halkın Kurtuluşu Partisi yo, Tipo Mipo falan filan kam beno bibo. Yê kî Sey Saîd ra çi vanê se, Sey Rizay ra kî hên vanê. Vanê ke Sey Riza kî îşte uşaxê emperyalîzm bî. Yanî ey ra kî hên vanê. Onca TKP u waxt sava ke tu ard zon, TKP haqa Dêsim de kî rapor guret rusna. Vake ke Sey Riza ewk o, aşîret axası yo. Yanî gerîcî yo, merîcî yo falan filan. Ama orte de onca hên tenê farq, farq çik o tu pers kerd, uza ra yeno. Yanî hona Dêsimij hetê çep derî, orte TKP de estê, Tîp de estê, Dem de estê falan filan. Coka wazenê ke sarê Dêsim xo ra nêheredîyo. Yanî onca ortê înû de bimendo. Ez honde wazen ke vajîne. Kek Mehmet Alî, spas, sima goş dîyo. Spas kena. Kek Mehmet Alî, ti se vanî na derheq de? Era mesela ewnîyayîşê TKP yo Şêx Seîd yo Seyîd Rizayî de aslında bo zaf farq çin o. Belkî tikî kî farq dekerî mîyan, nabên de tikî kî nuans vanî ya, tikî kî nuans dekerî mîyan ama bo gamînî biz bahs ke 29 Temmuzî 1937 tam eno mesela tertelê Dêrsimî de Îsmaîl Bilen bi name de Rasim Dava Kodadî rê yew yazî nuşto. Yazî ewro başle keno. İki ayı aşkın bir zamandan beri Ankara hükümeti Dersim bölgesindeki Kürt aşiretlerinin yeni bir gerici ayaklanmasını bastırmakla uğraşıyor. Yanî cingona ay zî gerici. Yanî hadi ma vajî Şêx Seîdî şerîat waşt ki ansa çîzî tabî çinî bî. În şerîat zî nêwaşto. Dawa cino dînî zî çinî bî. Na ra zî vato gerici. Yanî mesela wexto Kurd bî, gericî bî, îlericî bî zaf farq nêkeno. Kurdî îlericî bî zî TKP gore ay gericî. Yanî eger cînî bîat nêkî se ay gericî. Yanî mi gore în zaf zî farq nêdekerdo nabênê cînî. Tamam belkî nuans farqî esto, kek Mehmetî çîye ra behs kerd, ewra de belkî ray gênê, ewra de sewbî çî cîn esto ama wexto ke mesela Kurdî bî, Kurdatî bî se în qet farq nêdekerîn în nabênî yewna, mi gore farq çin yo. Ena mesela Cigerxûn û Yilmaz Güney û Mustafa Enterî to vat, wexto ki vacî enî TKP'lî ya zaf cahîlî, dinya ra haya cîn çin ya. Musa Anter çi fikrîya, çi nişto, çi vato, Cegerxûnî ezek to va senî Şêx Seîd ser û şîîrî nişta. Ayna ya nêzanê, and cahîlî, and korî, ya zî qestî ano kenî. Yanî duşmanatîya Kurdî ser ayna Bilhassa kenê, yanî maxsus kenê. Nê ke enî namê ke hesibnayê, vato ma Şêx Seîd wa namê ci nêdê ay bulwarî, wa namê enî na bidê. Rê cin sîya bo. Enî na pêro ra persaynî, pêro Şêx Seîdî rê hurmet nawitînî. Yanî enî heme rê zî Şêx Seîdî rê hurmet nawnenê. Ha, îna ra bipersaynî namê Şêx Seîdî bidê to, ma bidê ewta ya ê to bidê, pêrine bê teredut vatî namê Şêx Seîdî bidê. Enî zî zanê, ya zî zaf korî, ehmeqî, cahîlî nêzanê, ya zî zanê qestî aro kenê yanî. Qestî kenê, kenê ke ma nêvajîme. Ez yew çî îlawe bikir, mesela ez, yanî ser ma mi 26, yanî 30, yanî hemen 40 serr o ez hereketê kurdan û hereketa sîyasî taqîb kena. Mesela çî ma vacî Orta Doğu vanî, îşte Rojhilata Mîyanên de, wazên Ereb ib, wazên Faris ib, wazên Tirk ib. Yanî hîrê dewlet, nê hakim hîrê dewlet, o nê hakim nê hîrê dewletûn id, yanî çepgir yiniz, rastgir yiniz, duşmen Barzanî yî. Ez ina ser zaf fikirîya. Yanî gelo çira? Yanî nika eger Barzanî rastgir o, gereka rastgir destek bid ci. Yanî eger çepgir o, gereka çepgir destek bid ci. Ma hem rastgir yin, hem çepgir yin duşmen Barzanî. Yanî ez mi enî qanatî ke, yanî kam inî yew fobîyê Kurdistan esta. Yanî tersê Kurdistan esto. Yanî kam Kurdistan biparêzo, kam biwazo Kurd erdê xwu de waharê hukim bî, yine ferq nêkeno îdeolojî esas. Lakin mîyanî Kurdan de wina yew ferq, yanî erzenî binate. Kek Mihemed de behsê TÎKO kerd, ez niwazim naman bidî ama mesela ma zanê TÎKO heme endamê yenî Kurd î. Lakin vato duşmenatîyê Barzanî ke nivanî Barzanî Kurdistan wazeno, o rid ra ma duşmen Barzanî. Vun ajanê emperyalîstan o. O mesela pero bîn ra ma zanî ki Partîya Demokratê Kurdistan heme parçeyê Kurdistan estî. O îdeolojîya yin çi ya? Yanî Ulusal Demokratîk Partî. Yanî ulusal yo platform netewî yo. Tede rastgir zî est, çepgir zî est, lîberal zî est, sosyalîst komunîst zî est. El Fetih zî hemen hemen sey KDP yî. Yanî El Fetih de zî, El Fetih zî eynî program yay, ma vaj hêt îdeolojî falan çîyay vindertişî hemen hemen sey KDP yî. Zaf ferqo gird çin. Lakin çepgirî Kurd Tirkîye, komunîstî Tirkîye destê El Fetih bî. Şîn El Fetih'a pîya, yanî xebat kerdîyen, şîn namê El Fetih de, El Fetih herb kerdîyen, ama KDP duşmen ib. Gelo şima enî derheq de ço wazeno, tuay vajî şima ra? El Fetih va ke, Sey Riza, Sey Riza. Yanî onca kek Selim qese bijêro ama. Nê, nê, ti devam bike, devam bike. Vatê El Fetih, nika zu endamê El Fetih bî Tirkîye de, zu qastekî şew de roportaj kerdo, pers kerdo, vato, yanî tu Kürdistan'ı, bağımsız Kürdistan için ne diyorsunuz? İstiyor musun falan. Hîn pers kerdo. Ya vato, yanî Haq bo qe zarê mi ra nîno ke ez vaj Kird dewleta xo bi. Yanî no endamê El Fetih yo. Ma sewa Filîstîn sawa me, ma ewro kî vame ke gereke dewleta yûnî kî bibo yanî. Hênî yo ma nika ama yanî qayît bike, rib qayît bike, o bîle yanî ew ku zu het seberde. Yanî Sûrîye, Iraq, Tirkîye, Îran, tepê dayno zu het de, hetê bîn ra Filîstîyan, yanî Filîstînij niwazeno ke Kird dewleta xo ava bikerê. Yê ta Iraq de bî, na wexto ke Saddam qanûn virast, Eftal qanûnî virast, va ke na Kirdo orte ra wedardê, ave de kam şî? Na Filîstînij şî yanî. Yanî Filîstînij ramnay serê ma, miletê ma qir kerd. Kek Selim, buyur, qesê to de. Ya, çik o ez vacî, yanî tabî ma vat beno tekrar, wexta meselê Kurd û Kurdistanî bî, ferq niken. Yanî Erebî, Faris ya zî Tirkî. A raştê heme fikir, heme siyaset, heme îdeolojî de eynî noxta de, eynî ca de resinî pîye. Ha, eger talîke çine bo, eger Kurd dabê sey yo welatî xwu ser o û yo dewleta xwu ser o awankerdiş nîbî. Reyna zî vanî Kurdîstî, heqê xwu Kurdan esto. Û no zî segi vacî hemwelatîya yewbîyayî ser o, yanî eşit vatandaşlık ser o, o çerçevê heqanî merdiman, însanan de behs kenî. Ama wexto ke ome meselê miletbîyayîş, xwu ser o dewletbîyayîş, xwu ser o welat virêştiş qet ferq nêkeno. Ene esas noqta, temel noqta. Û yew zî tabî ene hîrê miletî zî, yanî ez nivûn sey dewlet, milet ez vûnû. Ereb, Tirk û Farisî. Dewlet tabî yo organîzasyon o, feqet sey milet kulturî yîne de, sosyo-psîkolojî yîne de, şuurî yîn û tarîxî de yo ters esto. Yanî Kurda xwu rî sey welat yin parçe bikiro, qarşî bîyayê xwu yo talûke vênenî. Sek tirkî vonî, meseleyê xwu rî beka vênenî. Yanî wexto no pençere ra, no zavîye ra bonî mesele ra ferq çin o. Tewrî nêya zî dem gore, şarton gore, konjektûr gore bedilîyeno. Ma vajê Kurdistanê Başûrî de ûme yo noxta ke Erebî mecbur bî, çunkî qanûno bingeyîno ke esto, anayasa Iraq de esta, na qebul ke raştîya ke Rojhilata Mîyanîyen de qanûno bingeyîno, yanî anayasaya en demokratîk Iraq de ya. Federal yo an û şarton gore en hewl a. Tirka ra zî hewl a, ê bînû pîyerin ra zî hewl a. Feqet mecburîyet ra qebul ken. Nîye ki bi çî xwu. Kurd quwetî bî û şartî mintiqa, yanî Rojhilatê Mîyanînî û şartî mîyanînetewî, yanî dinya lehê Kurdan de bî û Kurda da qebulkerdiş nê mecbur bî. Eynî çî seba Tirka û Farisan zî yo. Eger rojêk bêro mecbur bibî qebul bikîn. Ya nîya pê îradê xwu, pê waştê xwu, pê îdeolojîk vernîbîyayîş xwu vênayîş ra yew çî qebul nêkenî. A pero bîna yo noxta bînî zî ez vacî, çi wexto ke hereketî millî demokratîk ê Kurdan xurt o, quwet o, tesîrî yê beno. Ma vajime Başûr mîsal da. Nika Rojava, Tirkîya de maalesef, yanî na 10-20 serra ke hereketo millî û demokratîk ê Kurdistanî, yanî peyser, zaf peyser şo. Çita zaf ronîya. Yanî serxwebûn, bağımsızlık ra ti bî eşit vatandaşlık. Xoserbîyayîş ra Kurdistan û milet ra ti bîya bî demokratîk cumhurîyet. Û ti bî sîyaset û entegrasyonî sere, no cesaret hem dono çepê Tirka, raştgirê Tirka, lîberalê Tirka ke çîya vacî û heto bîna psîkolojî Kurdan ser o, yanî sey komel, sey şarî Kurdan de tesîr keno. Psîkolojîyê mexlûbbîyayîşî, psîkolojîyê vînkerdişî, psîkolojîyê peyserbîyayîşî. Nika Kurdan mîyan de, Bakur de, sey komelî, sey cematî, sey şarî, mîyanê şarî ma de wina yo sosyo-psîkolojî esto ke, yanî xwu çî vênên. Ey ra, yanî proses her het ra hetî entegrasyona xurt bîya. Yanî eger şima bonî 6-7 mîlyon rey donî yo partî, o na partî wina ez partîya Kurdan ya, a Tirka ya, û seba Kurda yo çîyo çiman verd bellî yo çî niwazo, vaje ez dewlet niwazena, al niwazena û sewbna çîya ra heta meseleyê ziwanî dayik de, zikmakî de dahî war yo helwesta xurt nêbo. Yanî ti vajî, vaj tesîr ken, Kurda ser o negatîf tesîr ken û cesaret dono Tirka. Ey ra hem raştgîr Tirka, faşîst Tirka, muhafazar Tirka û hem çepgîr yin, sosyal demokrat û lîberal yinî vanê no konjektûr de ma çi vacî ma rê maneno. Ma çi vacî, ma psîkolojî Kurda henya xirab kinî û no saha de yo herb vînkerdiş ra hîna xirab o. Yo milet eger bîr û bawerî de, fikr û fikrîyat xo de, eger nê çîyanê xo yê de degeran de kot psîkolojî yo xirab, vernî yê girewtiş zor o. Ey ra maalesef ma wezîfeyê ma û bingeyîn esasî îro stratejîyê ma û derg û dila de çi ben wa bib, ma dewlet biwazi, ma Kurdistan û xoser biwazi, çi wazin biwazî, esas wezîfe û ma û esasî û ewroyîn ew ku ma hemberê nê îdeolojîk yo mucadele bidi. Ma vajî Kurd yo milet a, nimerda, kam se vano wa vajo. Kurdî war yo welatî yê, Kurd sey heme miletan war heq huqûqê, qedir xo tayîn bikirî, bi israr, bi cesaret, her saha de, her ware de, her ca de û hemberî hem çep, hem rastgîr, hem lîberalê Tirkan de û hem zî ê ke mîyanê komelê Tirkan ra vicînî, HDP ra biger, Hudapar ra biger û sey ê bînan, ma ser o yo wezîfe û pîl esto. Ey hema zî bîr û bawerîya Kurd û Kurdistanî, yanî Kurda sey milet vênên, Kurdistan sey welat vênên û al û ey raqîb û qedir xo tayînkerdiş wezîfeyê yin o îro, ewro dî tarîxî no yo. Û spas kena. Spas weş, kek Mehmet Alî. Se vanê no derheq de? Înşallah tu pirs xo vîra nêkerd. Belê. Kek Mehmet Alî, veng ame? Veng ki başlîya mi fehm kerd, soruya to pers kerd, veng amenî mi. Enka ena mesela, çepanê Tirka, yanî komunîstanê Tirka tikî bêsuudîya ma Kurdan a, ha. Yanî bêşansîya ma Kurdan a. Yanî mesela çi ya? Resmî îdeolojî dewlet û asîmîlasyona polîtîkaya dewletî tesîrê ay de manenî. Yanî komunîstê ma yê Tirka zî tesîrê resmî îdeolojî de manenî, coka ano fikirîyenî. Yanî gam bînî mi mesela çî di va, wexto ki qaydê pêro miletanê dinya di vanê ki ma mesela miletî ki qederê xo tayîn kê ma qebul kenê, bêxeyca Kurda. Enî pêro mesela zî ay. Yanî dinya de komunîstîya xo kenê, komunîstî çi îcab kena pêro miletarê ay kenê, mesela Filîstîn rê heme, sererê hemîn de. Ama mesela amê Kurda se, Kurda bêxeyca Kurdan a. Heqê Kurda çinî yo. Yanî eno zî ez vana komunîstê ma yê Tirka zî îdeolojîya resmîya Tirkîye rê de pîl bî, mekteba de ay asîmîlasyon û resmî îdeolojî de pîl bî, tesîrê ay na cînser bo, ay niştî xo sera fînê yanî. Ez ano fikirîyena, ano texmîn kena. Spas kena. No derheq de ez, belê, no derheq de Althusser, yanî zaf hol yo xebatê esta. Namê yo kitab bî esto, namê ey de Tirkî çarna a Devlet ve Devletin İdeolojik Aygıtları. Yanî dewlet û hacetî dewletê îdeolojîk. Yanî uca na mesela zaf hol behs keno Althusser. Tirkîye, dewletê Tirkîye hetê îdeolojîya raşta serkewte ya. Yanî bi hacetanê xo yê îdeolojîk Tirkîye, yanî çepgir zî, rastgir zî, îslamcî zî, heta yanî qismo ki gird ê Kurdan zî zaf hol girewto binê tesîr xo. Yanî esas tabî na noqta zaf muhîm a. Yuna çîzo seke kek Selîm va, yanî esas yo mesela aya ki, yanî hereketê Kurdan ê Bakur tepîya gam eşto. Yanî hetê îdeolojîya, yanî hetê îdeolojî nîya, tezanî xwu partîya gird tezanê xo yê mîllî ra vazgeç bîya. Yanî fek vera daw. Tezanê netewî ra, tezanê mîllî ra fek vera daw. No cesaret dano çepgiranê Tirkan. Yanî raşta eke 80 ver, yanî TKP nişkayne wina yo çî vila bikero. Yanî ma pîyer zanê 80 ver zafê partîyanê çepgiranê Tirkan ê girdan sey TİSİP, sey Kurtuluş, yanî qebul kerdêne Kurdistan metînge yo, kolonî yo. Semedê ku hereketa Kurdan êr yo qisima gird vana Kurdistan kolonî nîyo, Kurdan rê dewlet lazim nîya. No cesaret dano çepgiranê Tirkan. Yanî ez wazen na noqta çî bikirî û zaf bi derg, yanî ma hêdî hêdî yenî penî bernameyê xwu. Kerem xwu qala xwu ya peyîn vacenî, ma biqedînî. Kek Selîm, qala peyîn vac ma biqedînî. Ama belkî o saet nî. Ya çiko ez vac, çiko peyen, yanî ma warê rûmetanê xwu, ercayanê xwu vicî, ercayanê xwu yê millî, tarîxî, ma gi vicî, Şêx Seîd, Seyîd Riza û ey bînê ma tek tek name kerdî pîyerê. Û Kurdî bi cesaret warî nê qehremananê xwu, nê degeranî, rûmetanê xwu vicî. Û seke heme milet nê lazim ê, ma rê zî lazim ê. Û ez reyna bi şîdet enê no lanet kena, kam çi vano wa vaco, enê ser nikuenî û wa miletê Kurdî moral xwu xirab nikiro. No yo demo tim wina nişino, no konjektur tim wina nişino. Demo konjekturo tewr xirab o, Kurdî yê tede. Lazim o ma bi xwu cesaretî bî û cesaret bidî. Wa tu wextî ma cesaret xwu, cesaret miletê xwu ma gi tim xurt bikerî û qarşînî nivicî. Û seba programî û seba teknîk elemanî Çarpelî û embazanî û temaşewanî ma goşdarî kerdî, teşekur kena. Belê kek Mehmet. Yanî her çî xirab nîyo. Her şer de zu xêr esto vanê ya. Evet. Na mesele de ki çîyo de hên bî. Çi bî, nîya de teyna ma nê. Yanî teyna yê ke avera nika qîmetê Şêx Seîd, Sey Rizay zonenê teyna yî nê, yê bîn kî, Huda Par kî wayîrê Şêx Seîd vejîyayî. Va ke yê ke heqaret kenê yê, asil xirabî nîyê, asil bêqîmetî yê, Şêx Seîd qîmetin o va ke. Huda Par kî nîya va ke. Heto bîn ra ta zu milletvekilî yê partî bî, Ensarîoğlu. Ey vat îşte, yanî Şêx Seîd qîmetin o miletê Kirdî yo, hên va ke. Yê partî kî o sevkê dîsîplîn kerd, ey kî uza ra îstîfa kerd. Xeylê milet yê partî ra îstîfa kerd. Evet. Yine kî va ke Şêx Seîd qîmetê ma o, Şêx Seîd sewa ma mordemo xas o va ke. Hênî yo tabî. Evet. Yanî se bî, çîyo xiravin çik bî, çîyo xiravin tayê mileto cahîl ya kî dismenê Kirdo heqaretê Şêx Seîd kerd, ama heto bîn ra silxetîya Kirdo wayîrê Şêx Seîd vejîyay. No kî çîyo rind o. Evet. Dewamê o ya ku muhîm o, na o. Na ra tepîya gereke miletê Kird, yanî çepê xo, rastê xo, dîndarê xo, dînsizê xo kam benê bibo, ama yê ke miletê Kird yê, sarê miletê Kird gereke wayîrê qîmetinê xo bizono. Çike ma sewa yîno, sewa yîno ma nika îta derîme. Sewa yîno, yanî ewkê yînû de ma nika estîme. Eke yî nêbîyêne, ma kî çinê bîyêne. Tabî asîmîle şîyê, seke va ke nika yê ke Kirdî ama Kirdî nizonê. Ama heto bîn ra kî yê ke qîmetê Şêx Seîd, Sey Rizayî, ala xo, zonê zogana xo, kulturê xo zonê, îşte ke miletê ewrenî Kirdî yê. Gereke ma na rae ser şîme. Têde Kirdî yanî. Çep, rast, dîndar, ateîst kam benê bibo, o ke Kird o gereke sewa haqa xo, sewa milet, heqa miletê xo biparêzo. Siyaset hên bikir. Belê, spas. Peynî newa, wes û war bo. Spas, zaf spas kena. Kek Mihemed Elî? Şêx Seîd bêwayîr nîyo. Şêx Seîd rûmetê mileta Kurdî yo. Wexto ke ena mesela bî, tira pey partîyanê Kurda zavin demeç da, sere de mesela ezek Partîya Welatperweranê Kurdistanî, sewbî partîya zî zavin demeç da ki Şêx Seîdî rê wayîrê kerd, wayîr vecîyay, va rûmetê ma o, hedê yewî nîyo, heqê ci anawa yew çî vacê. Kek Memedî behs ke Salim Ensarîoğlu İYİ Partî de milletvekilî bî, merkez de ca girotînî, îstîfa kerd, tira pey Diyarbekir de îl başkanî cîn zî bi 700 hebî îlçe başkanîya rê pîya îstîfa kerd. Enî mesela de. Ez de ki çapemenî de vecîya 12750 ten zî cîn rê pa îstîfa kerd ena partî ra. Sewbî mesela AKP mîyan de torn Şêx Seîdî, çi Firat o, Abdurrahîm Firat o, Abdülkerim Firat, milletvekilî Erzurumî. Ê beyanatî weşî day. Galip Ensarîoğlu Diyarbekir AKP milletvekilî wayîrî bide kerdi. Yanî Kurda mîyan de tena Partîyê Kurdistanî nê, sewbî însana zî cêrî wayîrî kerdi. Wa çepgirî, raştgirî Kurda, Tirka bizanibî ki Şêx Seîd bêwayîr nîyo. Zaf zaf spas kena. Yanî belkî ez qalê xo ya peyîn vacî. Helbette Şêx Seîd rûmetê miletê Kurdî yo, ma gereka warê erjîyanê xo vejî, warê serokanê xo, warê qîmetanê xo vejî. Û pero bîna se kek Mehmet, kek Selîm va, yew hereketa netewî bi paradîgmaya xo hereketa netewî ya. Yanî ma gereka warê paradîgmaya netewî vejî. Yanî 200 serr o Kurdan hereketa netewî ya Kurdistan tayê paradîgmaya esta. Û na paradîgma ewro zî derbaz bena, ewro zî vîyerena, yanî kehan nibîya. O rid ra ma war na paradîgma, war tezanê xo vecî, wexto ma war paradîgmaya, war tezanê xo vecî, ê bîn yanî lez lez, rehat rehat nêşkenê fek berzî qîmetanê ma. Belê, temaşekerdoxê erjayê ma reyna amê peynî yew bernameyê xo, bernameyê Tarîx û Komel. Ez şima heme temaşekerdoxan zaf spas kena ke şima no rojo yewşem waqit abirna ma temaşe kerd. Heme embazanê ku bi komenteran paşt da ma zî spas kena. Embazanê Çarpel Medyayê teknîk û taybetî Ozan zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bername. Şandê şima weş bo, weş û war bo.